Hoea mai rā taku waka kōrero, utaina mai rā taku waka wānanga. Ki runga ki ngā wai o whakaaro nui e whai hua ai au, me takahi tikanga. Kai tōna uranga, ko taku kaupapa tuatahi arā, he aha tēnei mea te tikanga? Kai tōna poupoutanga, ko taku kaupapa tuarua arā, ko au, ko Māui takahi tikanga. Kai tōna tōnga, Ko taku kaupapa whakamutunga arā, ko te hua o te takahi tikanga. Nā reira nau mai e hikama, kia whitikina ai koutou e ngā hihi o taku kaupapa kōrero e kīia nei, e whai hua ai au me takahi tikanga. Kāti, kia kaikanohi atu tātou ki te uranga mai o te rā, arā ki te whitinga mai o taku kaupapa tuatahi. He aha tēnei mea te tikanga? Hei wāhi ake i ōku whakaaro mō tēnei mea mō te tikanga, ka tīkina ake au te kōrero a taku tipuna a Te Whatahoro e mea ana, Kāore i kotahi te whakahaere o ngā tikanga iwi. He iwi anō me ōna tohunga, me āna tikanga, me āna whakahaere. Hiki atu e iwi pērā tonu, nō reira, kia mau koe ki au ake. 1865 te tau i rere ai tēnei kōrero. Nā, e kite ana tātou i te whānui o ngā whakamāramatanga mō tēnei mea, mō te tikanga. Hoi anō, kia whakarāpopotohia pē au ki ētahi kupu ruarua nei. Ko te tikanga, he whakaritenga, he tohutohu whaimana, ka whakatakotoria hei whai mā te tangata e tutuki ai tētahi āhuatanga. E tohu ana hoki, he aha ka taea, he aha rānei kāore e taea, i tētahi wāhi, i tētahi mahi, i tētahi horopaki i tērā wā. Nā, ko te utu i te wā o ngā tīpuna, te hapa te tikanga ui, ka whiua koe e te tangata, engari, te hapa te kawa, ā, ka whiua koe e ngā atua hoi anō, he kōrero anō tēnā. E kī nei a Tāpou Tēmao, e rua ngā momo tikanga. Ko tētahi momo, ko te tikanga taketake, he iho atua tōna. Pēnei te pōhiri, ko te kawa ki a Tū, ko te kawa ki a Roa. Ko tērā atu momo, he tikanga teretere, he iho tangata kē tōna. Pēnei te unu i ngā pōtae ki rō whare, kāre hoki tātou e whitikina ai te rā. Hoi anō, tēnei mea te tikanga ai, he whakaritenga e ārahi ana i a tātou i roto i te tika, kia whai hua ai te katoa. Nā reira, kia kaua au e takahi tikanga. E aua! A kāti hā, ki konei au waihape atu ai ki te poupoutanga o te rā, arā ki te whitinga mai o taku kaupapa kōrero tuarua, ko au, ko Māui takahi tikanga. Māui, te atua o tēnei mea, o te takahi tikanga. Ka tohe a Māui ki ōna tuākana, ka hīia ake ai te ikanu. Ka tohe a Māui ki a Murirangawhenua, kia riro ai ko tana kauae. He mea whakapau ngā maikuku ahi o tōna kuia, o Mahuika. Katoa katoa ēnei āhuatanga, he takahi tikanga o roto, kia whai hua ai tāua, te ira tangata. Kia kī ake au i konei, ko tā te ware, he muhu kai he moe, ka mutu, ko te hoariri o angitū, ko Hāneanea. Hoi ana, kia tohe a Māui ki te kuia nui o te pō, ā, hei reira ia, utu ai i tana nama nui. E kī nei hoki te kōrero a Hohepa Kereopa, me takahi i te tikanga, kia ora ai te tikanga, nā reira, āta whakaarohia te whaihua o tō takahi. Koi mau, koe pēnei i a māu. A kāti ake, kia takahia atu te ara ki te tōnga o te rā, arā, ki taku kaupapa whakamutunga, ki te hua o te takahi tikanga. E rere nei ngā wai riporipo o Whanganui, e rere nei hoki ngā wai riporipo o Mahara. Ki te tau 1995, ki te noho whenua, ki Pākaitore, te hua o te takahi tikanga. Ka rere nei ki te hau tipua o te awa tipua, ki a Kahurangi Tariana Tūria. 2004 te tau, Ka takahi ia i ngā tikanga a tōna pāti o taua wā rā. Ka whakawhiti ai te papa, ka whiua ki te kupu, ka werohia ki te taraongaonga. Engari rā ia, o ngā hua o tana takahi tikanga i taua wā rā, e mana hua tonu mai nei i tēnei wā nei te hua o te takahi tikanga. Waihape atu ana ki te kura kaupapa Māori, kua eke nei ki tōna tau 40. Ā, i te tau 1985, i tū ai te kura kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. I ngā tau tōmua o te kaupapa, he takahi tikanga te mahi, he tohe ki ngā Pākehā te mahi, He tohe anō hoki ki ngā Māori te kai a ngā kahukura o tērā wā, otirā, a tō mātou manutaki, a Tā Pita Sharples. Kia whai hua ai ahau, kia whai reo ai ahau, kia whai hua ai ngā whakareanga i ngā tau 40 ko hori, te hua o te takahi tikanga. A kāti ake e te iwi, kia tirohia anō te whitinga mai o taku kaupapa kōrero. E whai hua ai a au, me takahi tika. I tōna auranga, ko taku kaupapa tuatahi arā, he aha tēnei mea te tikanga? I tōna poupoutanga, ko taku kaupapa tuarua arā, ko au, ko Māui takahi tikanga. I tōna tōnga, Ko taku kaupapa whakamutunga ara, ko te hua o te takahi tikanga. Tērā ia te kōrero e mea ana, tangata takahi tikanga, he marae puehu. Nā reira, he aha au i hiahia ai ki te takahi ngā tikanga o te wā? I te mea, tērā ētahi wā, tērā ētahi horopaki, tērā rānei ētahi marae e tutū kē nei te puehu. Nā, i puta ai ki te ao mārama, i rongo ai rānei te mate i tērā wā noa iho me takahi ngā tikanga. Ehara rawa i te mea e kī ana ahau, me takahi i ngā tikanga katoa, e ai ki tāu e pai ai ehara. Hoi anō, he wā ōna i whai hua ai te whānau, te hapū, te iwi, otirā ahau. Me takahi ngā tikanga a Hikama. Nā reira tērā anō te kōrero. Tangata takahi tikanga, he marae puehu engari, kia whakatauki ake au i konei. Tangata takahi puehu, he marae whai tikanga. Marae, takahi puehu, he tangata whai tikanga, tau ana.